Amasapen in houbung mite ho jouse kumthah chibai. Kumthah chibai kahin bol e. Nisim 24 December nikho chu mi jouse Christmas mang nai ding ahin. Vangset umtah ti ding ham, tulai boina ho jeh hin. Kei jong, tahsa dammo tah kahina chung bang a hin, heart problem nei kahi. 24 ni chun, huilam langa kona boina jeh in, akidammo tan, hoilou in akium in, Mission Hospital a eilhut ahin. Chakona chu Senapati eilhut ding ahin. Lai in kidin thei inte ti jong hi, ilunga jong kimat phalou ahi. Ahin Pathen phatna hi akidang in, houbung mite ho, ating le houbung a, Pu Pastor pa hin, ating le Reverend Pu ahin, taona thuphon anei uvin, hichea kona houbung mite ho, mitlhi lunga nei taopi na jal un tuni hin nom asam a kading thei jin Pathen kathangvah e. Hiti chu ahin, in mun a hin taopi jong um in, hou in mun a hin taopi ho jouse chunga jong tuin kahi, kipa thu kasei nom in, hia chu kakipana hi kasel mang nom pon, houbung mite ho nei taopi jal uva dam. Maban a hi kijenna ding aum in, Guwahati langa che ding hijongle tu kou ta ding. Kum lui sung ta dia chu in mun a ka um ahin ti chu kahin phon in tin. Kakipa thu kaseina chung kum in taona maichal khat le ni jong kanei in. Maban a jong kasei banga chu haikhop lou nei kahi. Maban a kadamna ding ahin, nangho taona hi thupi pen in kagel e. Ti chu hin tin, ateng le ihet cheh diu ahi. Masanga chu, phaicham mi ho, mi ho toh kiboina jeh a taona iman man u ahi. Vangset umtah ti ding ham, tu le tu hin eiho jong kigito ima thah kit tauve. Hijeh hin inam sung hi adam hih beh jeng in. Hiche nam damna dinga hi, eiho le eiho kiboi teng ule hin boina hi sang nom ahi jeh chun. Eiho le eiho kah a boina ho, lamkai ho hi, ipi pi agel u ham kahepon. Hiche ho jouse tu thil kikhel ding hi taona iman uva lou kikhel thei ding ahi. Hichun eiho le eiho kah a boina ho hi, phat chomkhat le ni, inungsun thei le ding tuni kah taona nei ute, ti chu kahin seidoh nom in, kipana maicham jong kahin koi nom in, hiche hi conductor pa kahin pe tan, kei phat chan hitante. Amen.